Pamiarsa, Denpasar Festival warsané mangkin sampun kauduhang dados imba Festival Zero Waste, nglintangin pengelolaan sampah terintegrasi salami pamargin acara, ngawit saking nes luu saking sumber pemilahan kantos nganggén material ramah lingkungan. Relawan pengelolaan sampah ring Denfest Festival, Arka maosang, ipun sareng sawitranipun daweg galah semeng sampun madué amongan ngemit wewidangan pengelolaan sampah Denfest sané pacang mamargi kantos tanggal 23 Désémber. Paiketanipun sareng relawan SMA 3 Denpasar madué amongan ring genah ngutang luu, sapisanan ngicénin panguruhan majeng krama indik kawéntenan luu organik, residu, anorganik miwah botol, mangdané kramané uning indik pamilihan luu mabuat pisan ring sajeroning ngwetuang zero waste salami Denfest. Dari sini sampai penutupan. Penutupan 3 hari berarti itu ya? 4 hari. Teman-temannya berapa orang satu pos? Satu pos dia tergantung. Jadi kayak di sebelah sana ada tiga, kalau di sini sebelumnya ada dua, tapi kita kedatangan anggota lagi jadi tiga di sini. Jadi tergantung shift yang ada. Dari relawan apa namanya, Dek? Madya Padma. Madya Padma. SMA 3. Iya. Salami pamargin Denpasar Festival, kauningin wénten plekutus genah pangelolaan luu sané kajangkepin antuk relawan sané madué amongan, sapisanan nguduhang krama sané makta luu, mangda wewidangan Denfest setata bersih. Agus Diatmika, Bali TV.